Youth IPFT Central Committee ni GS borom gwnang sir Mainaswng Jamatia bo bini mani jaga tei ano bagwi ang. Tei bo phaisa phaijak chini IMW Central Committee ni. Tabuk bisa yapharnai chini. IPFT long live! IPFT long live! Youth IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! Odisha long live! MW long live! IPFT long live! Youth IPFT long live! IPFT City Parliament stamnai. Bini mani jaga aswk thangnai aswk nang ang koi. Tei phaisa phaijak chini IWFT ni. Tei phaisa phaijak chini Ganganagar block, RD block ni BAC vice chairman. Phaisa phaijak chini IMWU ni president borom gwnang Nipen Babu Tripura ni bo bini mani jaga. Tei bo koinai, chini Youth IPFT ni chini divisional committee ni president borom gwnang Karan Joy Tripura ni bo bini mani jaga aswk thai. Tei bo koinai chini Russia no phaino twi, Russia no phai regional committee no twi dul tongnai. Tini o program phainai rokno bo joto jang jang jaga o achukna bagwi ang jotono waisa bai no koi. Eba chwngno twi dulwi tongnai chini achuk phang okra eba president, hai khe ba chini Dumbur Nagar RD block ni block chairman borom gwnang sir Prem Sadhan Tripura bini mani jaga aswk thai. Manjak phaijak IMW ni AGS Birenjoy Tripura. Committee wngwi borokno paiphlaiya hambai yapharnai ang tini jara chini dolo samil wngnai rokno. Taibo hambai yapharnai ang khnakha aro chini dirgo din chini o bibhagiyo committee durbol tongmani bibhinno chini. IPFT long live! Youth IPFT long live! Odisha long live! Sudu ang kaham khe thangkha, obo kotor kok ya hai se. Chini bwsa bwtwi, chini songthairok bwskang dino kolok kotor wngwi bokhorok kuchuk khai bachi mannani, oboni bagwi se chini choba hai se. Oboni bagwi chini o choba o chwng 2000 ni simi khailai phaimani, kwbangma bororok chwngno logi riya tongmani. Obo party program phano ang hambai ma rio hai se. Bubagra netritwe je bororok jora kaisa chwngno chini Tipraland no chajakya tongnai rok, oborokbo tabuk Tipraland sanlaiwi hoito ba borok bumung alada khe Tipraland slai phano kotor. Greater Tipraland sanlaiwi choba o khwlaijak. Hoitoba bongni samung bai chini samung, chini bongni area bai chini area, hoito kisa difference tongo. Haiphano chini paithak ba je naharmung obo separate state hai se. Aboni bagwi tini jara phainai rok sudu phaikha meeting o, program o phaikha, nogo thangkha hwnkhe wngla khe se. Tini je kok khnama rokno jotono no ma khna rwnai, jara tabuk phano chini Tipraland chobo gwdalya kho. Borokno ma bujoknai hinwi se. Chini party o ma tubunai, chini choba o ma tubunai. Karon o jaga o sudu chwng dais no achukjak kotorok, o jaga hall o phaijak. Borok simi thangwi thanani ya. Chwng jephuru o kuno bejal wnglaio, kungthai borok, kungthai bahan wnglaio. Aphuru o sara sudu ancholik dol khainai simi problem o kwlaiya twi ya hai se. Chwng jara Tipraland sanai, separate state sanai tongnai rok simi no problem o bazar buzar ma thangya. Apni bo, apni ya hai, jotono o problem o kwlai. Aboni bagwi ani kok kwcharmung bo tongnai. Chini Tipraland choba tabuk jara kwrwngya kho. Bo wngkha ani kok kobongmo tongnai, phaidi pal khe salai khe se chini Tipraland salsa chwng tikhlai mannai hinwi se. O kok kwcharwi no haino hai tini pandani bisingtwi jara chwng bai gwdal phainai, bono kha kuphur bai lamsogwi, tei o dais o chukjak okra rokno jotono khulumung yapharwi, tei o tini program o phaimajak phaijak. Jotono hambai yapharwi ani kok rwng pairikha, IPFT. Chwngno beng kaiwi tamoni sahar Agartala tongnai rok. घंटा सामने जाके टिपरालैंड मांगने से नहीं मिलेगा। कौरव बाजार में जाके टिपरालैंड मांगने से नहीं होगा। अगरतला खुमुलुंग में जाके टिपरालैंड मांगने से नहीं होगा। क्या करना पड़ेगा? हमारा बात दिल्ली तक पहुंचने के लिए रीजनल पार्टी करने से नहीं होगा, नेशनल पार्टी करना पड़ेगा। Thanglai ta burung burung Congress o. Borok borok sada bukha. National party में रहेंगे, हम लोग का इज्जत नहीं मिलता है। हम खुद ये स्टेट का प्रेसिडेंट रह के भी हमको सम्मान नहीं मिलता है, इसलिए हम रिजाइन कर दिया। Chwng aboni bagwi 2009 ni simi IPFT achai le. Ha, tongthogwi ta NC Debbarma chakri retirement phaiwi. Ekjon borokni himot kwrwi je jatiyabadi kok sawi CPM ni birudde andolon khlainai NC Debbarmano karwi 2009 o Tipraland ni shobdo tisamanai Tripura rajyo o keboni kuno byakti ni himot kwrwi chwng nukya NC Debbarma Tipraland ni andolon, Tipraland ni slogan, Tipraland ni roadmap, Tipraland ni vision. 2009 o tikhlaiwi Tripura rajyoni Tiprasa rokni bagwi solution ni lama tikhlai. Aro salute ma rwo chini sir NC Debbarma. NC Debbarma ei matro 2018 o sorkar tubukha, CPM no norwi BJP bai agreement wnglai 3 bochor, 3.5 bochor se kaya ko. नहीं होगा, नहीं कर सकता है, नहीं कर पाता है। Thanglai jakha. Aroni o Gondasora o ILPT khlainai rok sao. Aphuru o chwng chirik lai phuru. 2015, 16, 17, 18. Nothani habai notha jeswk chalo aswk Tipraland manani bagwi Agartala bai Delhi aswk chalo. Notha bai kha kwmai thang phano Tipraland wngya, odik khomota se wngnai, mul power se wngnai hinwi single. Abo se Khumulwngo thangwi jobab rwmani tongo. Nwng jodi soi soi Tiprasani kok sawi rajniti khlainani hwnkha khe, nwng jodi no rajniti neta wngnani hwnkha khe, alada rajyo dabi sara nwng Tripura rajyoni Tiprasa rokno kono dino somorthon manglak. Alada rajyoni dabi je kono bhabe hok, platform kwtal twi wngthung, party kwtal twi wngthung, neta kwtal twi wngthung, nwng bo Tipralandni shobdo ma tiswi ma tisnai. Chwng samani yagulo nang nang tongo. JP neta theke Tipraland sanjak. INPT neta rok mul power, odhik khomota, duniya paidi tari pai sokha. 19 ta dabi, 26 ta dabi, 31 ta dabi ni Delhi o thanglaio, phailaio, thanglaio, phailaio. INPT party last o paikha. Animesh Babuni NCP. Tei hamya samani kok ya, bo Tipraland sanmani. Tipraland ma sankana de tabo. Aboni bagwi ang norni phiro kobongni muchungo chini IPFT ni wngwi. Tei kisa dojjo narwkdi, tei bo poriskar wngnai. NC Debbarma kwthang tongna thwi twi 1 tarik January 2023 lamno chokha. 26, 27 tarik ni December o bini nogo thangmani jora o sal. Je yakarwi thangnai thangbai thang ta IPFT ni. Kintu norok dui tin jon le o party no romwi ma narwknai. Dui tin jon no o party no romwi ma narwknai. Sara Tripura ni Tiprasa tei waisa IPFT party no samung nangnai. Sara Tripura ni Tiprasa tei waisa IPFT party o phainai. Sara Tripura ni Tiprasa tei waisa IPFT ni satungo phaibainai. A tini Sir NC Debbarma ni kok. Gandhatwisa Division Committee bo nangkha. Ambassa Division Committee bo nangkha. Kanchanpur khanani jorao 200-300 poribar. Tini bo 200-300 poribar joining rwi tongo. Jogdan rwi tongo. Tabuk chwng bai, chwng keboni birudhe thangnani nangya. Chwngno je sotronai, chwngno je thik khainani bagwi, chwngno je nosto khainani bagwi, chini party no dhongso khainani bagwi jara sotro achainai rok, borok borok no tabuk. Borok borok no juddo rwui, borok borok no fight rwnai, borok borok no ma sijaknai. Aboni bagwi ang nangni thani kok kwcharnai. Khalokdi, chwng asa khlaio, Government of India, NDA sarkar, Bharatni Pradhan Mantri Narendra Bhai Modi, kha khlaio chini Tripura o NDA sarkar, Tripura ni Honorable Chief Minister, Professor Doctor Manik Saha Mohodoy ni leadership o chwng hai hai khe se ditiyobar sarkar gothon khlaikha. Chini biswas tongo, Sir NC Debbarmani bini samung tangmani bokcho, obono chwng agami dino fulfill ma khlainai. Ebong chini fulfill khlainani thangtani bo chwng any kind of kha khlaio, o 2024 ni Lok Sabha election ni swkango sara Tripura ni Tiprasani bagwi kono kaisa kaisa solution khlai rwnai Parliament sarkar, oboni on the process choli tongo, Government of India aboni initiative nawi tongo, tei Honorable Prime Minister ni leadership o chwng kha khlaio chini 12.5 lakh Tiprasa, 184 jona rajani bongsorokni bagwi chini kaisa bwskango sal kahamni jora phai tongo, aboni bagwi norok dhoirjo narwkdi, khalokdi, ang koboknai tini jora hor bisingo tongnai no, chwng tei waisa chini committee no chwng revive ma khlainai, primary committee, regional committee, norok bwskango chini sara Tripura ni chini division committee no twiwi tei kaisa kok kaham, good news tongo, bwskangni 23-24 All India ni jara separate state sannai rok National Federation for New State All India ni aboni sonmilan wngnai chini Tripura ni Agartala o. Agartala o All India jara separate state sannai rok Gorkhaland, Bodoland, Darjeeling, Gorkhaland, nini Vidarbha, Kukiland, Garoland, Vidarbha, omo hai kwbangma separate state sannai rokni representative rok Agartala o phainai. Chwng borokno twiwi chini 23 tarikh o kaisa hall conference tongo. A hall conference o chini joto leader kotor kotor rok phainai, chwng borokni bisingtwi bo kok khnanai. Teisa 24 tarikh hwnkhe chini IPFT ni delegates rok, National Federation for New State ni delegates rok bai 24 tarikh o salsa chini sonmilan wngnai. Abo kaisa chini uanama singcha chini kaisa program. All India ni si joto National Federation for New State ni platform tongnai rok, alada rajyo sannai rok, borok Agartala phaiwi sonmilan khlai phainai. Nang division hwnkhe bo rohordi, representative rohordi. Chwng teibo bwskango chini kwbangma program schedule tongo, chwng abono continue khlainai. Aboni bagwi norokni thani bo bai jeswk phano IPFT no allegation tisathung. Bai jeswk phano IPFT no allegation tisathung. IPFT ni with evidence, totho soho chini achievement no twiwi chwng bwskangni dino Shukla Charan Noatia aboni jawab rinai. O hao achugwi, o hao bachawi sabo chini dophani borokno twi rajniti khlai. Chwng abono poriskar khlainai. Aboni bagwi ani youth rokno ang koboknai. Chini youth rokno chwng koboknai. O moncho achuknai leader rok chwngno yakarwi thangphano chini Sir NC Debbarma ni laibuma kunu dino kwmaya. Moncho achuknai leader porichoi rwui kok kotor kotor saui IPFT no lathi rwi thangphano IPFT ni party keboni sompoti ya, kebo sokmo ri maya tabuk tei kok sa. Aboni bagwi keboni bekti ni sompoti ya, keboni bekti ni property ya. Abo joto nini odhikar tongo, joto nini manthai tongo, joto nini naharmung tongo. Aboni bisingtwi chwng samung tanglainai bwskango choba khailainai. Noni thani omo soi kok kwcharwi no ani kokno ang borno mwthakha tei baki kok chwng salai.